Emqolombeni omncinci okhuselekileyo kuza kuhlala indlovana egama linguThembo eyoyikayo. uThembo uza koyika izinto ezininzi, iingxolo ezinkulu, iindawo eziphakamileyo, amabhabhathane kwanesithunzi esi sakhe. Ngenye intsasa kusemnyama kuza kuvuka umlilo kuba kuza kubakho umntu oza kuba engakhange awucime kakuhle umlilo aza kuba ezibasele wona xa ekhempisha. Yho, ingozi engaka! Umlilo uza kunwenwa ngokukhawuleza, uza koyikisa zonke izilwanyane. uZara uza kuzithanda iindaba kakhulu, uza kuhamba aye kujonga loo mlilo kodwa uza kujikelezwa ngamadangatye ngoko nangoko. Akazi kukwazi ukuphuma emlilweni. Yho, ingozi engaka! uThemba uza kuwubona umlilo ekude, uza koyika kakhulu, uza kuwoyika gqitha umlilo. Kanye ngelo xesha uza kuva uMazu ememeza esithi, Thembo, kufuneka siye kunceda uZara. uThembo uza kuqalisa ukulila. Andinaso isibindi, ndiyoyika kakhulu. Ngoko nangoko uMazu uza kumkhumbuza ukuba kulungile ukoyika. Ukuba nesibindi akuthethi ukuba awoyiki, uza kutsho uMazu. Kuthetha ukuba uyayenza into nangona usoyika. Kanye ngelo xesha uThembo uza kukhumbula ukuba iindlovu zinako ukufunxa amanzi amaninzi ngemiboko yazo. uThembo uza kubaleka aye emlanjeni, uza kuzalisa umboko wakhe ngamanzi, uza kukhawuleza ukuya kunceda uZara. Uza kutshiza umlilo ngala manzi, amadangatye aza kucima, uZara uza kukhuseleka. Emva kwexesha, xa ilanga liza kutshona, imvula iza kuna, zonke ke ngoko izilwanyana ziza kukhuseleka. Siyabulela ngaloo nto. Ngaloo mini uThembo uza kufunda isifundo esibaluleke kakhulu. Ukuba nesibindi akuthethi ukuba awoyiki, kuthetha ukuba uyayenza into nangona usoyika. To watch more stories, just visit our YouTube channel. All stories are in the present, past and future tenses, also available in various languages. How great! Also, members of the Abuti Academy get access to workbooks and much more. Visit our website to find out more about all the language learning materials that we have to offer. www.abutisyllabus.com